thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, vacha kisuh theipa thusim ihin sei diu ahi. Masang lai chun gamsung khat ana umin, hiche gamsung chun doija kichem, doithem tehse khat ana umin, hiche tehsepu hi anop le vacha kisuh a lengmang jeng thei, nadoh a jong kitung thei ahin. Khosung khat ahin nikhat pasal mi ni gamin ana che lhonin ahile gammang giltah ahin. Hiche tehsepu chun doithu ana samin, hiche phat chun gollhang tenin jong guhthimin anai phei lhonin ipi mongmong abol ham tin ave lhi lhon tan. Hitia mi ahung phat chun tehsepu chun akom vela thil dihlou aume ti chu ahin hethei jin. Hichun tehsepu jong akihei len akom vel chu aven. Hinlah aman koima amupon hijongle thil dihlou aum chu ahethei jin. Hiche phat chun adoisapna muna kon chun kining louvin amang tan. Hitia ahung man phat chun amu teni chu alung adong lhonin kidang jong asa lhonin, hoilai gei hitam tia avet lhon le chomkhat jou chun adoisapna muna kon chun vacha lentah khat ahung lengdoh in alengmang tan. Hinlah amanin hiche vacha chu tehsepu ahi lam vang ahepha lhon pon. Hitia vacha ahung lengdoh amu lhon chun alung adong be cheh lhon tan. Amanin tehsepu chu vacha kisuh ham tin jong agel lhonin, amun ganai lutna gavet ding jong angap jo sang aum lhon pon. Hiti ahi jeh chun khosung lamin akile lhonin khosung agalhun lhon chun, khosung mite komin athilmu lhon chu asei lhonin ahile koiman atahsan pon. Itobanga tah ahidan asei lhon vang chun koiman thutah dingin agel pon. Ajo jona hin akholtoh dingin mi phabep toh acheuvin. Hitichun agacheuvin phat sot thim jou hin tehsepu doisapna mun chu agalhungun. Hinlah hiche phat hin ima ana um tapon, doi ana bolna mun jong chu ana khul deh duh jeng tan. Hiche phat chun akholtoh dinga che khosung miho jong alung u ahang lheh jengin. Hinlah khat tenin amu lhon dan asei sei jeng lhon jeh chun alung u anom deh pon. Ima amu lou phat uva chun ahung kileuvin, hitia ahung kile lam u khosung ahung lut diu kon chun, khosung lam jona tehse khat ache chu gal a kipat hin akimun. Hiche tehsepu chu gollhang tenin jong phatechan ave lhonin ahile gammang a amu lhon. Tehsepu chu hidin ahin gingmo lhon tan. Hinlah hiche thu chu amanin koima ahetsah lhon tapon. Ajeh chu hiche tehsepu chu akhosung mi mamau ahin. Hinlah doi bolpa, gammang a amu lhon chu ham ima ahethei lhon pon. Ajeh chu gammang a amu lhon a chu anung lam bou amu lhon ahin. Phat le ni ahung chen hiche gollhang teni chun tehsepu chu ana ve lhi jing jeng lhon tan. Chubang chun nikhat hiche tehsepu jong gammang lam jonin ana chen. Hiche phat chun gollhang tenin jong anung ajui lhih lhonin. Hitia anung ajui lhon chu tehsepu chun ahethei jin. Tehsepu jong alunghan man chun koi ahi kihetsah ding anom tan. Hiti ahi jeh chun gal a kipat in tehsepu chun ahin sam lhonin, ipi dinga neijui lhon ham tin ahin dongin. Hiche phat chun amanin jong, hepu, vacha peh a kahung lhon ahi, nang kajui lhon poi tin asei lhon tan. Hinlah tehsepu chun abonna ahet ahin. Hiti ahi jeh chun hiche gollhang teni chu akou phei jin akom agalhun lhon chun, tehsepu chun doithu asamin ahile amang tan. Hichun khat teni jong akicha lhonin thi jamin khosung lam jonin ajam lhonin. Hitia ajam lhon lai chun amasang lam lhon chun tehsepu chu ana dingin. Hichun aman hiche teni kom chun hitihin aseijin, kathilbol namu lhon chu ima ahipoi. Kanop le gova jeh a jong katou thei ahi. Hinlah hiche thu kabol theina ho hi mi nahetsah lhon lou hel ding ahi. Ijemtia hiche thu hi min ahin het le nangni chunga thil phalou lhung ding ahi tin aseijin. Hiche jou chun hui hattah ahung lungin hiche pettah chun khatvei jin hiche tehsepu chu amang tan. Hiche phat chun gollhang teni jong akicha lhonin khosung lamin ajam lhon tan. Hitia ajam lhon pet chun seidoh ding le seidoh lou dingin akihou lhonin. Hinlah tehsepun naseidoh lhon le nachung lhona thil phalou lhung ding ahi ati jeh chun akicha lhonin aboi lheh jeng lhon tan. Phat le ni ahung chen nikhat hiche khosunga chapang mi thum hi vacha thang kam din acheuvin. Phat sot tah jou hin gammang gil tah hi agalhungun. Hiche lai mun chun vachate kichepna vacha ho kibolna mun aumin. Hiti ahi jeh chun hiche mun ho chun mechang thang akamun, hitia thang akam pet uva chun gammang lah mun khat ahin mun kidang tah agasudoh un. Hiche lai mun chu atheng set in, mun thumin ganhing lugu, kelcha lugu tobang akitah sangin, Alailung tah chun mei kitina aumin, chule thisan thah setset jong agamudoh un. Hiche lai mun chun chapang ho chu avah leuvin ahile mei kitina kom chun theibong khat kitung hi amudoh un. Hiche phat chun chapang ho chun hon ding atiuvin hinla koiman ahongdoh jou pon. Ajo jona hin songin akhen keh un ahile hiche theibong a kon chun hui tobang meikhu tobang hi ahung lengdoh in, hiche chu hetman louvin amang tan. Hinla hiche chu amahon iman jong agel pouvin hichun theibong sung chu aveuvin ahile ima dang aumpon. Hiche phat chun chapang ho chun mei kitina ho chu asuseuvin, ganhing gu kitahsang ho jong chu alalhauvin apaimang un. Hiche jou chun thang jong kam talouvin khosung lam jonin ana kile tauvin ahi. Hitichun phat sottah jou hin khosung chu agalhung un. In agalhun uva chun athilmu ho chu sei ding atiuvin ahile koiman asei thei pon. Asei got tengleu thu chom beh aseidoh un. Hiti ahijeh chun chapang ho chu akicha lou koima aumpon. Phat ahung chen hetman louvin jan ahung lhung tan. Hiche jan lam hin chapang khat hi kining louvin ahung dammon hou thei louvin aum tan. Hiche phat chun anu le apan aboipi lhonin ajut lhonin, hinla hetman louvin ahinkho ana bei tan. Hitobang thilsoh ahung um phat chun khosung min adel pheijun. Hitichun ana khovah un ajing nikho hin vuidohna kin ana neijun. Hitobang thilsoh ahung um chun chapang khat teni chu akicha mong mong jeng lhonin, anu apa ten thangkam a nachena mun chu hoilai ham, ipi nagamu ham tia adoh jongleu ima seithei aumpon. Ima seilou chun gammang lam chu akhut in akoh ji lhonin, ni ahung chen. Ni ni jou hin hiche chapang ho lah a khat chu tol a akichep pet hin, khatvei ahung pengin athip chet tan. Hiche chapang pa pen gin a inkom hon ajah phat uva chun adel pheijun ahile amun agalhun uva chun, hiche chapang chu alol ana kiheh pelin vetmelse tah hin ana thi kit tan. Hitobang thilsoh ahung um kit phat chun, khosunga golcha teni tehsepu doisap pet gamu teni chun, tehsepu kichepna ahi ding chu ahin gingmo lhon tan. Hinlah amanin jong aseidoh ngam lhon pon. Ajeh chun aseidoh lhon le nachung lhona thil phalou lhung ding ahi anati chu akichatna len pen lhon ahin. Phat ahung chen chapang khat pa jong kining louvin adammon hetman louvin aleiset hinkho ana bei kit tan. Hinla koiman ipi jeh a thi hiu ham ahepon. Khosunga tehsepu chu hitobang thil ahung um a kipat chun mu jong ana kimudoh tapon. Hoija um ham koiman ahet lou ahitan. Hiti ahijeh chun hiche gollhang teni chun khosung mi hetsah ding ahin ngaito lhonin. Chubang chun nikhat hi haosapu komin ache lhonin amit tah a amu lhon dan le adoisap pet ho thu agasei lhonin. Hitobang thu haosapun ahin het a chun khosung kihouna sem ding, agang lama hiche thu chu khol ding ahin gong tan. Chubang chun khosung kihouna ana neijun, hiche tehsepu chu holdoh ding, hitobanga chu akichep le dan dungjuija gotna peh ding tin kihoulhahna ahin neijun. Akihouna bangun gammanga doi abolna mun ho ahin holun. Ni thum ni li lam tanglouvin aholun hinla tehsepu himhim akimupon. Phat ahung chen nikhat khosung chun vacha lentah khat hi ahung lenglut tan. Hiche vacha chu golcha tenin ahin mu lhon chun, tehsepu doisap pet agamu lhon nia vacha amu lhon chutoh akibang chet in, hiche vacha chu khosunga tehsepu in chun agachun. Hichun amanin jong meipum akiput lhonin vacha chu kap dingin agep lhon tan. Chubang chun golcha tenin jong anai phei lhonin akisel pum lhon chun meipum in adoi lhonin akap lhon tan. Hitia ahin kap lhon phat chun khosung mi chun adel pheijun ipi nakap lhon ham tin adongun. Chuin amanin masanga ana thilmu lhon le hiche vacha chu tehsepu ahi dan asei lhonin. Hinla vacha akap lhon chu akap khah lhon ham, akap khah lhon lou ham amanin jong ahe lhon pon. Meipum agin toh kitoh chun amang tan ahi. Ni le lha ahung chen nikho phabep jou hin, golcha teni jong gamlengin ache lhonin ahile hiche tehsepu chu thingbah chungin nomtah in ana kijamin. Hichun aman golcha teni chu ana nuisat in, hiche phat chun aman hitihin ahin seijin, Vo gollhang, nabolkhel lheh jeng lhon tai. Khosunga chapang ho chun katheibom ase keh jeh uva kisumang ahiuvin, nangnin khosung mi nahetsah lhon chu nasuhkhel lhon ahitai tin ahin seijin. Hiche phat chun gollhang khat pa chun meipum in adoijin akap jengin ahile ameipum chu achang alengdoh pon. Achang lengdoh louvin meipum chu apohkeh in akap pa chu amunin alhuden jeng tan. Hiche phat chun aloipa chun bol ding jong ahe tapon. Aloipa chu ipi alo vang chun chat jong achat tapon. Hitia aboi le kah chun tehsepu chu ana mang tan. Hichun aman aloipa long chu apop phejin khosung lam jonin ana chen. Khosung agalut chun amu phachan in ahin del phejun ipi thusoh um ham tin adongun. Hinlah amapa vang apao tapon. Sei ding jong ahepon. Ajo jon hin aman athilto chu aseitan. Hiche athilto lhon asei chai toh kitoh chun akhupboh in alhun. Hitichun ama jong aleiset hinkho ana kichai tan ahi. Phat ahung chen tehsepu vang ana kimudoh kha tapon. Hinlah abang kom hile khosung chun vacha lentah chu ahung lenglut jin. Hiche vacha chu hoija che ham tia adel ji leu asuhna kihelouvin ana holmo jiuvin ahi. Thusim akichai tai.